Imaallunga. Ja. Aajuna. Nå, sorleruna? Tigorpusat. Nå, sorliangakkuarniarpiuk taava? Una. Awesome. Qanoq misilinniarpa? Aap. Seppo Cycles. Seppo Cycles. T-Rex. T-Rex. Dinosaurusinoortuunngilaq taanna. Oh my God!